preokupasaun ne'e, Diretór Eskola Sekundáriu Jerál númeru 4 de Setembro Balide, Sérgio da Cruz, hato'o ba STL Tersa ne'e. Nia dehan iha sala laran parede kuaze buradu hotu, tanba de'it estudante sira hakerek ho liafuan ne'ebé la merese atu hakerek. Haree iha turma laran, kuaze eskola sira-ne'e buradu hotu. Buradu, iha klase laran sira-ne'e kuaze buradu hotu. Buradu han de'it labarik sira bá hakerek liafuan ne'ebé mak loloos la merese hakerek iha isin lolon sira-ne'e. I ha'u mós hasai hela foto iha ne'e. Depois toilet mós, kuaze estudante sira la uza tiha de'it. I ha'u husu ba estudante sira, sira dehan sira bá uza fali komunidade nian. Nia mós afirma kuadru ne'ebé NGO sira ajuda mai eskola ne'e di'ak duké sosa iha loja ne'ebé triplex la kualidade. Jacinta Sequeira, STL News.